Ouais, Sanves. T'aimes Sanves, toi, ouais. Mais qui tu étais, toi ? Toi, qui tu étais, toi ? Moi ? Hein. Mais dis-moi, toi, qui tu étais, toi ? Me kouma mo fer enn reportaz lor bann zafer la, mo reportaz. Hein, me sa ve dir twa ki to pe trouve dan kote geto, se pa ki ete. Get sa, mwa pa droge, pa nanye, mwa. Mwa, mo zom routie, mo travay, mo travay dan site boukou, mo ena mo fami dan site. Me ki to problem, ki to problem an site? Dir mwa ki to problem an site? Ki to pe koze, se pa ki grad, se pa ki ete. Ki to pe koze? Sa ve dir kan to pe koz site ki ete. Twa, to resi, to fami resi fer twa arive. To resi rant dan liniversite. Me ki to problem an site, fes? Twa, kouma dimoun pe dir la, mo pe get enn ta video, se pa ki ete. Erezman, Nasion koze, lot kamarad inn koze ankor. Erezman, bann dimoun kouma twa, pa vinn mazistra, pa vinn avoka, twa. To detrir kreol. Ki mo detrir kreol? Non, pa detrir kreol, mwa. Non, me ki to koze, to koze, to koze la, la, to, ki to krwar zoli, hein? To trouve dan TikTok komie dimoun pe dakor avek twa? Mwa, ki sa dimoun, mwa, mo pa gagn traka, mo pa gagn traka dimoun. To pa gagn traka dimoun? Non, ouais. Mo ena mo malbon deryer mwa, mwa ki traka mo gagn. To, ah, to ena malbon deryer twa. Me mwa, to enn rasis, ta, to enn mari rasis. To enn mari, mari rasis. Mo rasis pou mwa, mwa. Hein? To kone ki laz mo ena, mo ena 54 an, mwa. Nou, Lil Moris, enn ti miltirasial. Nou fier ki nou ena tou. Parski dime, kan to rasis, get mwa bien, get bien, bien mo koze. Dan to rasis ki to ena la. Dime, mo pa swete, mo tous dibwa, mo pa swete. Si dime to pe malad, to lopital. Ekout mwa bien. Si to malad, to lopital, to pe bizin disan. Kar disan kreol pou rant dan to lekor. Pa disan malbar. Ekout mwa, sa bien, mo pe dir twa. To pe koz enn dimoun ki mari malin la. Pa gopian pe koze la. Me selman to pa koz geto. Kan to koz geto, to pe koz kreol, sa ve dir to pe met enn so rasial dan Moris. Tande? Non, me to malin, twa? Hein? To malin, twa? Mo malin dan mo lintelizans. Pourtan, pou mwa, mo malin, pourtan to enn gopia. To enn mari gopia, to gopia. To konpran kouma to enn gopia? Mo rezet to enn gopia. Mo sa ou, mwa, ou pa res dan site ou, be sa ou fe. Ah ouais. Be, mo ena liniversite, mwa, mo ena ledikasion, mwa, ou ena ledikasion, ou? Hein? Eh, pa bizin ledikasion. Ekout mwa bien. Eh, Bondie, eski to konn Bondie, twa, to konn Bondie? Bondie pa fer tou dimoun vinn minis. Ekout mwa, ekout mwa, to, mo... Ouais. Demin, apre demin, ou va rant minis, mo fixe mwa. Ouais. Mo pa gagn traka ou, mo pa gagn traka ou, lafami, pa gagn idantite, mo pa kone dan ki ou res, mo di sa pa mo problem sa. Ouais. Ah, be, be, to panse si dime apre dime, si dime apre demin, to vinn enn mazistra, pa enn avoka. Be, se la ki to fer nou kraz to fes, tou geto ki ena. Me non. Hein? Se pou kraze. Epi, donk, parski mo marse pa, dime mo travay Lenn. Be, atann. Pa Lenn to pe travay, to travay Bangladesh, twa. Al netway lamor laba. Laba, al fer inzenier, travay deor, to travay, to netway Bangladesh, la Lenn, partou dan bann lamor. Laba to bizin travay. Laba, mo garson. Hein? To enn zanfan di mama, twa. To enn zanfan di mama, twa. Ekout mwa, dir mwa ou nom konple. Hein? Mo nom konple, li pa interese, li pa interes twa, kakaliki. To pa servi enn gogot, to pa lapolis, twa. Tande? Me dir mwa, ki pe... Eh, bous ou liki, tande, mo pe koz ar ou, pa bizin konn nom. Tande? Mo donn ou mo nimero telefonn, kakaliki, korek? Be ki Sanves to apele, ki Sanves sa, dir to nom, to nom, Sanves, ki Sanves? Eh, ekout mwa, mwa ki poz kestion la, korek? Ouais, be bous ou liki ou. Enn ti pilon kouma twa, pa twa ki pou poz mwa kestion, kakaliki. Tande? Eh, ekout mwa. Me dir mwa twa kot to reste la, dir mwa twa kot to reste la, dir mwa twa kot to reste, nou vinn kot twa. To pa bizin kone, dir mwa twa kot to reste. To pa anvi koze, mo koup telefonn la, mo koup telefonn la, mo blok twa, mo fini fer video la, aster la la, video la fini fer la. Korek, aster mo korek, korek, ale.